bagasan sadari on manjalo pasupasu pandongansaripeon marhite na hata ni Tuhanta. Jala di bagasan sadari on nunga tutu ro haboruonta marga Manurung pasahathon adat na gok tu hami hulahulana marga Sitompul. Jala dipasahat nasida sinamot na godang, i ma sinamot ni borunta i. Godang do tutu ampara sidoli dipasahat haboruonta marga Manurung, i ma sinamot ni borunta i. Ala didok natuatua ampara sidoli, hot pe jabu i, hot do i margulanggulang. Tung boru ni ise pe dioli bere i, tong do i boru ni tulang. Jadi nunga tutu manjalo pasupasu pandongansaripeon beremuna dohot borunami. Nuaeng pe hamuna ampara sidolinami, sijalo tintin marangkup, pasahatonnami ma songon sinamot ni borunta i tu hamuna. On pe inang, pasahat ma tu inang, dia do inang manjalo. Jadi di hamuna ampara sidolinami, didok natuatua, tintin ma inna na tinopa, golanggolang na rahitna. Molo tung songon i pe sinamot ni borunta i na boi tarpasahat hami tu hamuna ampara sidolinami, tulang ni hadanami, Amanta Debata ma na manambai saluhutna angka pasupasuna. Sidok boti ma hami ampara sidoli, hupasahat hami ma muse tu hamuna. Mauliate ma di Debata, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamuna ampara nami sidoli, las do roha nami di pada tingki on. I ma na ro hamu pasahathon tintin marangkup ma goarna tu tulang ni heramuna on, marga Sitorus. Ala ni aha do asa songon on? Na jolo, dibaen ompunta sijolojolo tubu do umpasa. Tubu inna singkoru. Marbunga ma tutu. Marbunga ma singkoru, jala mardangka ma inna bulu. Hamu ma nampunasa boru. Alai gabe dohot ma marga Sitorus. Nampunasa boru. Memang mansai malo do ompunta na parjolo menciptahon angka umpasa i. Asa anggiat boi tutu mardalan ulaon adat ni sihabatahon i. Sonari ala marhite bere nami on, ro hamu pasahathon tintin marangkup tu hami. Sai anggiat ma tutu na gabe marampara hita, sisada anak, sisada boru tu joloan na ro. Las do roha nami. Suang songon i ma tutu nunga hujalo hami nangkin tintin marangkup. Adong do muse hata ni natuatua mandok songon on. Bulung na martampuk, bulung ni simarlasuna. Hujalo hami tintin marangkup on, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Jadi memang malo do ompunta na jolo i mambaen angka umpasa i ate, marurut-urut gabe dapot angka adat na taulahon. Jadi di ho berengku, gok las, gok las ni roha ma hita tutu saluhutna. Hupaihut-ihut do tutu saleleng on, boha di parngoluonmu sahat tu na dinas do. Boi dohonon tetap komunikasi hita. Huajar-ajari do ho denggan, jala boi nian denggan pe di joloan ni ari on, tarlumobi marnatua-tua, marsimatua, nang martulang. Suang songon i ma nang di ho borungku. Jadi borungku ma ho tutu sonari, marhite na hujalo hami tintin marangkup. Sebagian sinamot na pinasahat ni Manurung i nunga sahat be tu hami. I ma patandahon na sisada boru hami dohot Sitompul ate. Jadi alai molo ro ho di jabu nami, ingkon boru Sitorus do ho ate. Unang ingot ho na boru Sitompul. Ala kebetulan anakku Sitompul muse, ba, memang pada saat on mardapot-dapot angka na uli na denggan i. Jadi sidohononku tu hamu na dua. Ba, ingkon dos ma rumah tanggamuna, dos ma rohamuna, asa anggiat dilehon Tuhanta angka na uli na denggan tu hamu di joloan ni ari on, tumpahon ni Amanta Debata. Hona masiboan goar di Manurung. Na saleleng on huboto do sude angka keluarganta, ndang pola patorangkonku dison. Alai pos rohangku marhite ulaonmu sadari on. Naung gok las ni roha sahat tu tulangmu, suang songon i nang simatua, hami marlas ni roha. Sai dapot ma angka na niluluan, jumpang ma angka na jinalahan, Asa bona ni pudi ma inna di dolok ni Sitapongan. Martamba-tamba ma angka na uli, nunu-nunu ma angka pansamotan. Ima tutu. Ala hata mauliate on ma sian hami, ala hita na marampara, sai anggiat ma tu joloan ni ari on, lam dekat, lam dekat hita, di angka na marampara be, marampara ma jo saonari. Gabe ampara sidoli. Iya, molo ro hela keluar, bapak boru hamu, i do. Jadi, sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, hujalo hami tintin marangkup na pinasahatmuna i, horas ma hita jala gabean. Ima tutu. Ima tutu. Amang pande nami. Gabe. Ala naeng ro ma hami manjalang ampara sidoli nami. Baen ma amang na hombar tusi.